Malawi Brief. Posachedwa apa tikupasireni nkhani masana pa ZBS takhalani pomwepo. Tiyambe ndi nkhani yoti dziko la Malawi layikira kumbuyo ganizo la bungwe la maiko akumwera mu Africa la SADC lothandizira kubwezeretsa bata ndi mtendere maiko a Madagascar ndi Democratic Republic of Congo DRC. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansa yemwe anali nawo pa zokambirana za bungweli usiku wa lachitatu. Malo mwa mtsogoleri wa dziko lino Peter Mutharika anapemphanso bungwe la SADC kuti lifulumizitse kupereka thandizo loyenera pa ntchitoyi. Zambiri mu ripoti ya Chisomo Chingwala. Dziko la Malawi lati likugwirizana ndi zomwe atsogoleri a maiko a mdera la SADC agwirizana zothandizira kuti mpungwepungwe omwe kupitirira mdziko la Madagascar uthe. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Jane Ansa anauza msonkhano wa atsogoleri a bungwe la SADC kuti afulumizitse kupereka ndalama zokwanira zopita ku ntchito yokhazikitsa bata ndi mtendereyi ponena kuti mpungwepungwe omwe wabuka mdzikolo ukukhudza ntchito za chitukuko komanso kuyika pa chiopsezo maiko onse a mdera lino. A Ansa anati dziko la Malawi ndilodzipereka poonetsetsa kuti ndondomeko zobweretsa mtendere za bungwe la SADC zikutsatidwa. Zokambiranazi zinalunjika pa ripoti lomwe nthambi yoona za chitetezo ya bungwe la SADC inapereka yokhudza mpungwepungwe ku Madagascar ndi kulimbikitsa ndondomeko zosintha ulamuliro kuchoka ku ulamuliro wa asilikali. Wapampando ogwirizira wa bungwe la SADC yemwenso ndi mtsogoleri wa dziko la South Africa a Cyril Ramaphosa wati bungwelo ndilodzipereka polimbikitsa mtendere ngakhale wati mpungwepungwe opitirirabe m'maiko ena. Iwo anachulaponso za nkhondo pakati pa asilikali ndi zigawenga mdziko la DRC yomwe anati ikufunika bungwe la SADC kuchitapo kanthu. Atsogoleriwa agwirizananso zopitiriza kuchita zokambirana ndi adindo mdziko la Madagascar kuti pakhale zokambirana zodzetsa mtendere. Malo mwa Zodiac ndine Chisomo Chingwalu. Bungwe la National AIDS Commission NAC lati ndi 48% yokha anthu azaka zapakati za 15 mpaka na 49 mdziko lino yomwe igwiritsa ntchito makondomu. Mneneri wa bungweli a Grace Kombe wati izi zili chomwe chikamba ka kudalira kwambiri makondomu aulere komanso kusowa kwa maphunziro akagwiritsidwe ntchito ka makondomu amwazina. Alex Patson walemba ripoti ili. Malinga ndi uthenga ochoka ku bungwe la National AIDS Commission NAC, anthu 48 okha pa 100 aliwonse omwe ali ndi zaka zapakati pa 15 mpaka 49 mdziko muno ndi amene agwiritsa ntchito makondomu pa nthawi yogonana chaka chino. Mneneri wa bungwe la NAC a Grace Kombe wati kuchepa kwa chiwerengero cha anthu ogwiritsa ntchito makondomuwa kwabwera kamba kakuchepa kwa maphunziro akagwiritsidwe ntchito ka makondomu komanso kudalira kwambiri makondomu aulere. Akhombe ati pakadali pano bungwe la NAC likukhazikitsa ntchito yoonetsetsa kuti pamsika pakupezeka makondomu a mtundu wonse kuphatikizapo ogulitsa komanso aulere ndi cholinga chofuna kufikira anthu ochuluka ndi katunduyu. Pothirirapo ndemanga pa nkhaniyi, mkulu wa bungwe loona za umoyo la Malawi Health Equity Network MEHIN a George Jobe wapempha anthu mdziko muno kuti asatengere masewera zotsatirazi ponena kuti chiwerengerochi ndi chochepa kwambiri ndipo pakufunika kuchitapo kanthu. Naye katswiri wina pa nkhani za umoyo a Donald Kanjere wati zotsatirazi zili chomwechi kamba kakusapezeka kwa makondomu komanso zikhulupiriro zina zolakwika zomwe ena amati makondomu amachepetsa chilakolako chogonana. Malinga ndi bungwe la NAC, pafupifupi makondomu 161 miliyoni adagawidwa mchaka cha 2024 mdziko lino. Kumwanza nkhondo yolimbana ndi kufala kwa HIV yakuti ikumana ndi mavuto chifukwa cha kuchuluka kwa anthu ochokera ku Mozambique omwe amakalandira thandizo la mankhwala bomalo komanso kusiya kwa boma la America kuthandiza mabungwe ena. Mkulu za madyedwe abwino ndi HIV mboma la Mwanza Alfred Kumwenda wanena izi pamwambo kumbukira za matenda a AIDS mbomalo. Green Mwakayuni walemba ripoti ili. Mkulu ona zakadyedwe koyenera ndi anthu omwe ali ndi kachilombo ka HIV mboma la Mwanza Alfred Kumwenda wati kulondoloza bwino anthu omwe anasiyira panjira kumwa mankhwala otalikitsa moyo a ARV kukhalabe vuto chifukwa cha anthu ochokera mdziko la Mozambique omwe amalandiranso mankhwala kuchokera mzipatala za mbomali. Monga tikudziwa America inachepetsa chithandizo chake ku maiko ambirimbiri komanso kuma NGOs komanso chithandizo cha HIV and AIDS. Ndi zimene zizapangitsa kunena kuti ntchito zimene timagwira zokhudzana ndi disorder tracing ngati mabungwe ngati EGPAF apezeka kuti chisamaliro chawo chonena kuti angapereke kuti ifeyo ngati boma
tipitise patsogolo ntchito zathu za HIV and AIDS zakhala ngati kuti zachepera tikuchepera ndithu. Koma wapampando wa khonsolo ya Mwanza Akaisi Chimbalanga ati kuchuluka kwa mchiridwe oyendayenda komanso oyendesa galimoto zikuluzikulu kukolezera kufala kwa matenda awa mbomali. Ngati chipata Mwanza kumadusa anthu osiyanasiyana ngati ma truck drivers. So ma truck drivers amakhalitsa kwambiri pa boda, akakhalitsa kwambiri pa boda amakhala kuti mwina akukumana ndi anthu athu ku Mwanza kuno ngati atsikana amene amayendayenda. Njira yoteyi imakhala kuti yokufalitsanso kachilombo ka HIV. Ngati khonsolo ya Mwanza ndithu tikuyesetsa kugwirizana ndi mabungwe osiyanasiyana amene akuthandizira kuphunzitsa ngakhala atsikana amene amapezeka pa boda apo nkhani ya kuopsa kwa kachilombo ka HIV. Pakali pano Ayerenika Teresifu omwe adapezeka ndi kachilomboka mchaka cha 2013 ati ndikofunika kulondoloza kamwedwe ka mankhwalawa pofuna kukhala ndi moyo wautali. Ripoti latsopano lona zachilungamo komanso kuchita zinthu poyera laonetsa kuti pali kuchepa kwa chikhulupiriro pa nthambi ya chilungamo pakati pa Malawi m'dziko lino. Kafukufuku yemwe lachita ndi bungwe la National Statistical Office ndi thandizo la European Union pansi pa ntchito ya chilungamo 2 amuchita m'maboma 15 m'dziko lino ndipo waonetsa kuti 34.5% ya anthu ndomwe amakhulupirira kuti malamulo amagwira ntchito moyenera mdziko maka mu nthambi za mabwalo. Imon Piringo walemba ripoti ili. Ripoti la chaka cha 2025 loona za chilungamo komanso kuchita zinthu poyera lati Amalawi ambiri amakhulupirira kuti malamulo amakondera anthu olemera, atsogoleri a ndale komanso anthu omwe amalumikizana ndi andale maka ikafika nthawi yofuna chilungamo ku mabwalo a milandu mwa ena. Malinga ndi ripoti ili, izi zachititsa kuti anthu ambiri aziona kuti nthambi ya chilungamo ndi osakhulupirika. Mkulu woona zakaundula ku bungwe la National Statistical Office Shelton Kanyanda wati Amalawi ochuluka akukhulupirira mabwalo a m'midzi pofuna kupeza chilungamo. Ona ngati patsikirapo kwa anthu kudziwa kwawo kwa ufulu wawo. So poyamba timaona kuti anthu about 90% amakhala amaonetsa kuti akudziwa ufulu wawo. Koma panopa kukhala ngati anthu oterewo acheperako to 85%. Komanso tinaona kuti kukhala ngati anthu ambiri akukonda informal justice system. Justice zinthu kufuna chithandizo kuchokera kwa afumu kwatiye kusiyana ndi kupita ku koti. Nduna ya zachilungamo Charles Muhango yavomereza nkhani ponena kuti boma likuchitapo kanthu pofuna kukonza mavuto omwe akuoneka pomwe Amalawi akufuna kupeza chilungamo. Ndizokhumudwitsa kuti Amalawi akukhala ngati akutaya chikhulupiriro mu ndondomeko ya chilungamo m'dziko muno. Komanso zikuonetsanso kuti Amalawi ambiri sakudziwa zoti Malawi m'dziko muno ndi ma systems amene ayenera kuwapanga support nkhani ya chilungamo. Ineyo ngati nduna ndiyesesa. Kazembe wa bungwe la EU kuno ku Malawi Daniel Arist Gatsilumendi wati bungwe lawo lipitirira kuthandiza nthambi ya mabwalo m'dziko lino pofuna kuonetsetsa kuti zinthu ziyenda bwino. Maloma Zodiac kuno ku Lilongwe ndine Imon Piringu. Bungwe loyimira zipani za ndale la Center for Multi-Party Democracy CMD lapempha zipani za ndale kuti ziyambeko kulimbikitsa mphamvu zake pokonzekera zisankho za mtsogolo kuphatikizapo cha 2030. Mkulu wa bungwe la Boniface Chibwana wati pali zofowoka zomwe zikuyenera kuthetsedwa mzipani kuphatikizapo kusankhana mitundu zomwe zimakhudza momwe zipani zimachitira pa chisankho. Kasimaobi walemba ripoti ili. Mkulu wa bungwe loyimira zipani la Center for Multi-Party Democracy Boniface Chibwana wati zipani za ndale zikuyenera kuchita kauniuni wozama wa mmene chisankho chidayendera cha mchaka cha 2025 ndi kubwera ndi ndondomeko zokhazikika zomwe zithandize kuti zipanizi zikhale zamphamvu. Achibwana ati kudzera m'misonkhano yomwe bungwe la CMD lakhala likuchita ndi oyimira zipani zosiyanasiyana dziko lonse lino zaonetseratu kuti pali mavuto ena omwe akuyenera kuthetsedwa mkatikati mwa zipani ndipo mavutowa akuyenera kuwakonza chisankho china chisadafike. Zipani za ndale zikhale ndithu pasi zione kuti kodi ndizotsamwitsa ziti zimene akumana nazo. Tikuona kuti mu chisankho ichi pakhala ndithu ma independent candidate ochuluka kwambiri soneza kuti mu zipani za ndalemu muli ndithu zotsamwitsa zambiri. Akhale pasi aone kuti ndi ziti zimene angazikoze kupita chitsogolo. Tikudzionena kuti tikamakamba nkhani ya chisankho
chisankho ndi zambiri zimene zimafunika kuziona ndi zipani zandale ndithu zikufunika zikhale pasi zikonze zotsamwitsa zimene akukumana nazo. Wachiwiri kwa mkulu wa Chinyamata ku chigawo cha kummawa mchipani cha MCP Derek Chiyembekeza Chisale anayamika bungwe la CMD kamba ka msonkhanowu ponena kuti nkhani zomwe akambirana ndi zofunikira maka pa chisankho cha mtsogolochi. Komabe Chisale apempha bungwe la MEC kuti lionetsetse kuti likuthana mwamsanga ndi madandaulo omwe anthu amakhala akupereka pa nthawi ya chisankho. Pa msonkhanowu ambiri omwe anayankhulanso moyimira zipani anati ndikofunika kukhwimitsa lamulo lomwe limaletsa kupereka katundu osiyanasiyana monga ndalama kwa oponya voti ndi cholinga choti azavotere anthu ena. M'malo mwa Zodiac kuno ku Blantyre, ndine Kasim Aubi. Wa chipani cha DPP mchigawo cha kumpoto wapempha aphungu ndi makhansala omwe analephera pa chisankho cha pa 16 September kuti asataye mtima koma apitirire kutsata mfundo za chipanichi. Christopher Mzomera Ngwira anena izi pomwe amacheza ndi akuluakulu a DPP kuphatikiza pomwe anapikisana nawo pa chisankho koma analephera. Kuchokera ku Mzuzu, Thandi Chinthambi walemba ripoti ili. Gavana wa chipani cha DPP mchigawo cha kumpoto Christopher Mzomera Ngwira wati kusachita bwino pa chisankho simathero a dziko. Angwira ati chofunika ndikuti anthu agwirane manja polimbikitsa chitukuko maderawo. Timayamikira chifukwa chakuti iwowa sadachite manyazi koma anayimira chipani chathu. Komanso timachita encourage kuwalimbikitsa kuti ndipo mtsogoleri wake ndi Profesa Arthur Peter Mutharika asakhalenso ndi mantha kapena ndi madandaulo. Profesa Arthur Peter Mutharika ndi amene ali president wa dziko lino. Ndimotero timalimbikitsa kuti padali pano phungu wa nyumba ya malamulo ku Zambwe boma Nkatabe Apollos Chumya watsindika pazakufunika kugwira ntchito limodzi kusatengera kusiyana pandale. Nyumba ukakhala kuti kuli mimba sizikutanthauza kuti uli ndi mwana. Zimayembekeza kuti iweyo udikire mpaka 9 months ikwane. Taona ngati Malawi 3 months imene Arthur Peter Mutharika ndi chipani chawo cha DPP tinatengera boma already mundale za dziko lino makhala kovuta kuti anthu ena otsatira zipani zosiyanasiyana azigwira ntchito limodzi zomwe chipani cha DPP chati zimabwezeretsa chitukuko mbuyo. Ripoti loyamba lowunikira kuyika poyera ntchito za magwiridwe komanso mamangidwe azaboma laonetsa kuperewera pamene dziko lino likuchitira pamene anapeza 25.41% yokha poyerekeza ndi mlingo wa 43.07% omwe ndi mlingo oyambirira pa ntchitozi pa dziko lonse. Mabungwe ya Coast Malawi ndi Construction Industry Registration Authority SIRA akhazikitsa ripoti lero mu mzinda wa Lilongwe pomwe mwazina likuonetsa kufoka kwa malamulo oyendetsera ntchito za mamangidwe komanso kusatenga gawo kwa anthu pa ntchitozi. Ndipo mu msangulutso okonza masewero apakanema 14 ochokera mdziko la Zimbabwe afika mdziko lino dzulo kuti akhale nawo pamwambo wa kuchita masewero a kanema a mdziko lino umene ukuyamba lero mpaka mawa. President wa gulu la ku Zimbabweli Wellington Bakaimani wayamikira akuluakulu a Film Association of Malawi Farmer powayitana kuti akhale nawo pamwambo umene akuti ndi mwayi waukulu kuti agawane nzeru. Anthuwa afika ndi thandizo la mneneri Shepherd Bushiri yemwe anasayinirana mgwirizano ndi bungwe la Farmer kuti athandizire kutukula ochita masewero apakanemawa mdziko lino. Ndipo mtsogoleri wa bungwe la Film Association of Malawi Farmer Dorothy Kingston wapempha Malawi kuti afike mwaunyinji kumwambo. Iwo afotokoza. Alendo amenewa abwera kuchokera pa ubale umene tinakapalana ku South Africa. Abwera nda president awo a president amafilimu komanso ma content creators ku Zimbabwe Mr. Wellington amene ali pompano mwapanga interview. Anthu amenewa abwera zapanga kuzaonera nawo mwambo umene umeti zikhalupanga award anthu ama filmmakers komanso partly so kupanga so award so anthu amene achokera dziko mwawo. If we are not only focusing on Malawi, tupanga focus continent ngati Africa. Alipo anthu a South Africa tapasa award Nigeria, Uganda kuti so awaona kuti ndichanzeli kuti abwere azaonere mwambo umenewo face to face. So ichi ndi chifukwa mtengo wapatali kwa ife chifukwa anthu amenewa osati angubwa zangoona mafimu mwambo umenewo komanso ndi point yoti ife tipange collaborate tipale no bale mena kapale no bale ndi anzangawa ndi anthu aku Nigeria amene mukuona kuti akubwera
it's the same way also many members athu amene mwaona pano pa members awo abwera kuti apa anaso bala at the end of the day titakuona ma project oti kupanga feature anthu aku Zimbabwe, anthu aku Malawi, anthu aku Nigeria, so doing film jema moti tikanama ipusha penetration yako tikanakauti yocheperako beza kuti tupanga penetrate the industry, the market at a high pace for the same film is being pushed to Malawi, Zambia, Nigeria, before we know it tikauta panga cover space like pano toneko zina zochitika kumbali ya masewero. Zodiac yatsimikiza kuti chipupa chomwe chimateteza kuti dothirisa kokoloke pa bwalo la masewero la Joyce Chitsulo mboma la Mwanza Chagwa. Malinga ndi Amalisen Mtondera, mkulu wa kampani ya Bonongwe Construction imwe imamanga bwaloli, chipupa chichagwa kamba kuti chinalemedwa ndi dothi lomwe anayika pomanga malo okhala anthu. Koma mkulu wa zomangamanga boma la Mwanza Eric Nyekanyeka wati anthu asade nkhawa kamba kuti izi zimachitika ndipo sizikutanthauza kuti bwaloli sanalimange bwino. Kuchokera ku Mwanza, Greenwell Kayuni walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Kenford Ndima. Zodiac itayendera malo mwa onongekawa yapeza kuti gawo la chipupa chomwe chimateteza kuti dothi lisakokoloke pa bwalo la masewero la Joyce Chitsulo mboma la Mwanza chagwa. Zodiac itafunsa chifukwa chomwe chachititsa izi, mkulu wa Bonongwe Construction Company yomwe imamanga bwaloli Amalisen Mtondera wati chipupa chichagwa kamba kochepa mphamvu chitalemedwa ndi dothi lomwe anayika pomanga malo okhala anthu. Mkulu wa zomangamanga mboma la Mwanza a Eric Nyekanyeka wati anthu asadere nkhawa kamba kuti izi zimatha kuchitika ndipo sizikutanthauza kuti bwaloli silinamangidwe bwino. Tinene pano kunena kuti simastandi mene ena akufotokozera. Mwamakamaga ndi mbali mene timakira dothi kuti likhazikike ngati chitetezo cha dothi kuti samayende. Tufuna titsimikizire anthu kunena kuti ku nkhani imene kuyenda masamba mchezo si nkhani yonena kuti pano panagwidwa ntchito yopanda dongosolo ayi. Dongosolo titundula mphamvu ndipo zimene zachitika si nkhani ya chiopsezo ina chilichonse pa nkhani ya structure imene ilipo. Ndi ka portion kamene timangopanga khoma lokuti ligwire dothi. Ndi dothi limene lolo ndi limene lakhala ngati mu nthawi inoyo yapanga choncho. Koma wapampando wa mabungwe imapawokha mbomali Martin Kadaona wati zomwe zachitikazi zikhale ngati phunziro ku khonsoloyi kuti ike chidwi poyendera komanso kuunika momwe ntchito zachitukuko zikuyendera. Mtsogoleri wakale wa dziko lino Lazarus Chakwera ndiomwe anatsegulira bwaloli pa 4 Septemba chaka chino.